Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi msangi. Amen. Onyola jowela sula bonu bwa wenge dimalala nga okalata Marko bepasi bao belonde domu na mtoba miemba mtoba na samba nde biana dimalangamo esele biso dilonge bembiala batete loti na same se tika miango milangwa bele biso se tika miango milangwa bele biso na mbota Adam emakusa jongise ni mbewa nyolo ni ubiso dimbambe ebumbisabe nakweda nusango aleluya nanu muna loba nutembedi biso dinjongise aleluya nanu yesu nuyabe aleluya nanu yesu nubwabe aleluya nanu yesu nupumbo numatopeye bisombo wa tete aleluya nanu munaloba nutembedi biso dinjongise aleluya nanu yesu nuyabe aleluya nanu yesu nubwabe aleluya nanu yesu nupumbo numatopeye bisombo wa tete aleluya marko bepasi domu na mtoba miemba mtoba na samba ote neti la bena na mo ekwalane babona losi maimeye losi maimeye lomapuli sende yesu nya nazaret nutanu bomabele ombasa amapumbwa atiti wan wuma batano banengele mo yini nde binyo ala lolangweye bokwedi bao na petro na alo binyo oboso o galilea ote nde lomende no jene mo kana akwala no binyo. Amen. Bona tete na bona yeye yende lambola munyenge jita onyola bona kristo bepumbwedi ba yesu ebanja yete na di masombisane ya belao na bebolo banyai na nyai abolino ke jena tende di wele kwala na otete na be bebolo nje na atano abene na alondise asita amalondise mo apoinde na amasunga biso sunga abeno na asunge biso nde na awele sunga biso bese di mabaise kalambola boso na miobe masu mowabe etum te di madube nomo. Mimi obe mi mawɛlɛ ndé joa ɓɛ tongwea na kwédi áō nyé na ntúmbi jɔ́ŋgɛ́lɛnɔ́ ngusa mínyá wɛ́ŋgɛ. Ɓepumbwédi ɓá Yésu ɓé maɓámsɛ́ ndé jánda lá kwédi áō e ɓánjá toŋgwea na mɔ́ dimembá ná njé á kwádinɔ́ yé mbálɛ ndé ná a ɓɛ̂n ŋgínya ómónyá mambo mɛ́sɛ̄. Níka á pumbónɔ́ a léɛ́ na kwédi e sí búki mɔ́ e sí ɗamedi mɔ́. A léɛ́ pɛsɔ́ ná e ná á sáwá ewú ónyólá moto á púlanɔ́ ó sambisɛ kwédi ya na kwédi e sí búki mɔ́. Ɓona tetɛ́ na ɓona yɛyɛ ɓên ɓepumbwédi ɓé mǒŋgwán sɔ́ bisɔ́ ó lakisanɛ mɔ́ ónyólá eboló yé ná e wán mɔ́ ná e máɓolanɛ. Tɔ é ɓɛ́ ndé ná mambo má pɛ́pɛ́ má mbalá ɓosó. Nde bíya ná kwédi áō, bíya ná ɓepumbwédi ɓáō, man mambo má ɓanɛ́ má ɓolá ná mudúɓedi á lakisanɛ ná njé lóba á kwádinɔ́ a ɓodí mɔ́. Njé lóba á kwádinɔ́ é máɓolanɛ. Njé lóba á kwádinɔ́ é málonda. Tata ntɔ́ níka é málondanɔ́ na myǒɓé másū mówáɓɛ ó mbásanedí mwá níka je mbáki ná Kristo a ɓɛ̂n ŋgínya nyɛ́sɛ̄. Yé bisɔ́ etɔm ná dí wase ó ɗaŋgwa ó níŋgeá tɛ́sɛ ɓɛlá wonja dí kusánɛnɔ́ mɔ́. Ndé ná dí wɛlɛ ó ɗaŋgwa ótên, di ɓɛ̂n nyɔ́ŋgá ŋgínya e ɓánjá na bisɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ dititíná. Nde je ná dí wándá ŋgínya ɓepumbwédi ní é ná tetɛ́ a ɓolánɛnɔ́ ná mɔ́ pɛ́ sú wɛlɛ bisɔ́. E túm tɛ́ yénɔ́ mbálɛ ná toŋgwea ná ŋgínya ɓepumbwédi ndé á léɛlɛnɔ́ ɓebúkédi ɓáō kɛ́ bisɔ́ pɛ́ di wándi tɛ́ mɔ́ di mɛndɛ́ ó léɛlɛ ɓebúkédi ɓáō ó malôŋgɛ́ másū ná dí wɛlɛ ɗaŋgwa ó ŋgeá ní ɓontá ɓɛ́lɛ́ bisɔ́. Nde man mambo má sikímédi ndé ó eyala na eyala lóba ndé dí ɓɛ̂nɔ́ epólo ó ɗaŋgwa ó ŋgeá ní ɓontá ɓɛ́lɛ́ bisɔ́. Na eyala lóba ndé dí mabátamɛnɔ́ na mɔ́ kapɔ́ ka njé mɔ́ Kristo á kwádinɔ́ ná je ndé mikanjo mɔ́ e ndé ɓwelé di sí bátamɛ tɛ́ na mɔ́ di sí tiŋgamɛ tɛ́ na mɔ́ di ná dí wɛlɛ́ yá ɓepumá. Toŋgwea na eyala é tɛ́ŋgɛ́ nsɔ́ ná ja ɓwá tɛ́ nyɔ́ŋgi ná dí wɛlɛ ɗaŋgwa ó loŋgɛ́ lá pényá ó loŋgɛ́ lá ɓosáŋgí lé ná ó tên ndé ɓadúɓedi ɓá ɓélá ɓɛnɔ́ kɛ́ yɛkɛ e tɛ́ŋgɛ́ di ɓɛ̂n nyɔ́ŋgá eyala. Njíka dimɛnɛ dí tɔ́ndinɔ́ eyala é. Njíka dimɛnɛ lá nyuŋgumɛnɔ́ eyala é. Nyana o tɔ́ndi tɛ́ eyala é ɓɛ́ ná o sáledi mɔ́ nyɛnyí ɗoŋgámɛ́ wa ɓwá nyɔ́ŋgí ó nyuŋgumɛ mɔ́ ná ó bíe mɔ́. Njíka dimɛnɛ jénɔ́ ɓɛɓɛ ó bupɛ eyala é. Di ɓɛ̂n lambo dí tínɔ́ ɓɛɓɛ ó jesɛlɛ kɛ́ eyala é maɓélɛ́ bisɔ́ ŋgeá ní pɛ́pɛ́ e. Min míyódí é tɛ́ŋgɛ́ ná jála ɓɛ́ mɔ́ ó mín mínyá tóbótóbó mé ómbúsá ɓepumbwédi ɓá musungeda sú. Ndé ó nde dá ntsáŋgó taŋgá tɛ́ mbúsá dínɛ́. Di mɛndɛ́ kusa nínya ya míyódí lé na wásá mwánu ná jáleye na iwíyɛ́ ndé dí bíye ndéná di bíye ndéná na bisɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ dititíná. Di ɓɛ̂n nyɔ́ŋgá eyala lóba di ɓɛ̂n nyɔ́ŋgá Kristo ná eyala lóba é sikimɛ di ɓɛ̂n nyɔ́ŋgá Yehova muwekedi. Ónyólá níka ndé mlɔ́ŋgɛ́ ŋgosɔ á kwádinɔ́ ná na nginya bwanga disidonga men londiseni mbenzango sango di mingelende jongwa nelongo oya bepuma babwam asango ongwaneso wandewe butina mikanjo ndongo etiti sango je na ditongwele nje ya ndongo. Oya bepuma babwa. Aleluya. Di benso nyonga tete. Di ben nyongi otingame. Ne di tingame te yeke tenge di mende opo o di menela bebukedi. Di dangwa onge ya bosangi ni mabusise dina la Yehova ne dube. Momene anamse eyalao anamse pe bo mbunia omyenge mwa juke alao o Kristo Yesu sangwasu. Amen. Tete lobala longe na bolawa masoma onyole yala weno obola biso na bolawa masoma onyola bepumbwedi ba Yesu Kristo na bolawa masoma ebanja disi mesabele msoloki sambise enamango wa momene osuele biso de wongwane na dibe nyongo na tobotobo onyola bebolo bakengenge bebonsabele boso bwa ponda onyola su edube etikende beyongo o bundia na o bundia odialongo ndi na mabakeno mikusa na bana banyuwe odialongo tete ndi na mabakeno mamboa masu odialongo mwemba mongo etete mwemba mongo a Yehova mwemba mongo didia dimene mbasa musungedasu nye elongisana jongise onyola mote tete sibisemo etimbe wipi ni mawane bana bongo obedangwedi bakengenge tobotobo tete na mwemba mongo na babena waseno basibe bapepe besonjisana na babena obodino epola mbonga desela dibemba longo basibe belongisana bacommon tengene longela dibemba longo o Kristo Yesu sango. Amen. Atete nyasunye omoi dina longo di dubabe jani alongo di jemi alongo di bolane wasi kana jenomoi bola biso da wenge kana minia mese lakise mause masu kana biso pe di malakise no mause mababa mausane biso osidiele biso makekisa nde sunga biso bobe ebanja jani ajende longo na nginya na sesa bebe bese. Amen. Yehova loba momene a sambise enamao omoni anyu abole binyo lunge anamse binyo mbadi yese atutele angela ao omonya monya anyu te nde mdimu ao musangi muleye binyo mange alutenge no dangwa odinala Yesu Kristo. Amen.